Aujourd'hui, je te fais voyager au Sénégal avec une recette sucrée très populaire, les KHÉROU TOUBA. Ce sont de délicieux biscuits sablés ultra fondants que je te propose en deux versions, nature et au chocolat. Le tout bien sûr préparé au Thermomix, idéal pour les petits déjeuners, les goûters ou même en cadeau gourmand fait maison. Avec cette recette double saveur, tu peux réaliser jusqu'à 24 mini sablés simples, faciles à faire avec très peu d'ingrédients, tous listés en description. Alors, si tu aimes ce genre de recettes africaines revisitées au Thermomix, pense à t'abonner, à partager et à liker la vidéo. C'est le meilleur moyen de me soutenir, de faire connaître la chaîne et de ne rien rater des prochaines gourmandises. Et si tu as des idées de recettes à adapter au robot, dis-le-moi en commentaire, je me ferai un plaisir de relever le défi. Enfin, pour te remercier, je t'offre un cadeau qui est ma recette complète des pastels au Thermomix, un classique de la cuisine sénégalaise que tu peux directement retrouver dans ton robot. Le lien de téléchargement est juste en dessous dans la description. On se retrouve donc la semaine prochaine pour une escale en Côte d'Ivoire où nous allons découvrir ensemble comment j'ai réalisé le foutou banane au Thermomix, une recette qui m'a été demandée par de nombreux abonnés que je remercie chaleureusement au passage. Merci encore et à bientôt!